Venguts de l'Occitània tota, 10 000 manifestaires se son recampats a Montpelhièr lo 24 d'octòbre per aparar sa lenga, coma en Bretanha, au País Basc, en Alsace o en Còrse. De marridas garrolhas dintre ensenhaires an semenat li tropas. Pasmens, la manifestacion fuguèt una capitada, un bèu simbèu, lo passacarrièra s'es desbrandat per l'avenguda Frederic Mistral. Per lo cinquen còup, siam mai aquí, e que segurament va durar enca un pauc, eh? Premierament perque, bon, sabèm ben que les resistanças centralistas francesas son fòrtas, mai sabèm que cada còup que siam sus lo terren, avançam. La manifestacion passada a recampat fòrça monde per la visibilitat, èra bon. Sabi pas se sarem tant, mai a cada còup lo resson mediatic es de mai en mai fòrt. Les gents si figuran pas que mai de sièis mes après l'ancian recampament, avèm encara degut fornir tot un gròs travalh per les mèdias, les dorsièrs des magazines, les emissions specialas de France Culture e dei ràdios. E puèi i a agut de debats parlamentaris, i a agut des elegits que nos an demandat de dorsièrs tecnics. Donc i a tot un seguiment. Alors, aquí, siam aquí perque fau de visibilitat. I a un moment donat, quand vas veire un elegit, ti demanda quant avètz de batalhons darrièr. E donc, lo nombre portarà sa responsabilitat sus tot lo moviment occitan. Es eu que ganharà o que ganharà pas de visibilitat. Lo fasèm tanben per nosautres. Un militant qu'es dins son endrech a besonh a un moment donat de se sentir un pauc amb les autres. Après, les objectius son totjorn clars, eh? Volèm un estatut per la lenga. L'estatut passa en particular per una lei, fau ben dire, que nos garantigue e que nos definigue un cadre. Autrament, bon, eh ben, siam dins lo non-ren e podèm pas continuar coma aquò. La França es au banc dei nacions desvolopadas, aplica pas les tractats internacionaus qu'a signat, e i a una urgéncia de va faire. D'autant mai que i a un divòrci complet damb la societat. Lo sondatge IFOP qu'avèm agut l'estiu passat es revelator. La question pausada èra: êtes-vous favorable à un statut officiel des langues régionales ? C'est quand même une parole forte en français. Hein, èra pas una questioneta a la marja. Les gents an respondut a 72 dau cent qu'èran favorables dins tota França. E dins les regions concernidas per una lenga regionala, an montat a mai de 85 dau cent. Les gents vòlon aquò, la resisténcia d'onte ven? Ven d'un mevolhon de politicards que son encara centralistas. A un formatatge que les lengas apareisson totjorn coma d'una menaça. Sabèm ben, en tots les autres païses dau monde, avèm l'experiéncia que les lengas regionalas, au contrari, son de liberators d'energia e qu'an una rentabilitat economica. Donc aquí quicham, lo disèm fòrt, n'i a pron. N'i a pron d'aqueu mesprètz, n'i a pron d'aqueu tractament que manca de dignitat. Alors, bonjour les enfants, d'onte venètz? Quau siás tu? Arthur Brown. E tu? Adrien Oliver. Saël Prelot. E d'onte venètz? Ben, de la Calandreta de Carcassona, que se trapa a Pech Marin. E per de qué sètz venguts aquí? Perque volèm continuar e defendre la lenga occitana. Òsca! E tu, per de qué siás vengut? Ben, tanpauc per defendre la lenga e vòli continuar a la parlar e vòli pas que arrestam alara que sèm dins lo Lengadòc-Rosselhon. E tu, per de qué siás vengut aquí? Soi vengut per manifestar per la lenga occitana. Per de qué avètz manifestat uèi? Per l'importança de la lenga occitana, d'en primièr, e per ensajar, ben, de montrar la plaça que ten la lenga a nivèl dels pichons per nautres, per las escòlas, de montrar qu'es una part viva e que fin finala ten a còr e qu'es fòrça important. En çò nautre, èra mantuna escòla sus Montpelhièr. En fach, i a tres escòlas, mai lo collègi Calandreta qu'es a costat de Gravèl aquí, a Euromedecina, sus Montpelhièr. E donc, èra l'escasença de montar de talhièrs amassa per, ben, justament, a partir de la devisa «Qual ten la lenga ten la clau», de fargar d'aisinas amb los efants, de montrar l'importança. E uèi es l'escasença de montrar als efants que son pas tot sols dins la lor escòla de portar la lenga, que. Las claus èron fargadas pels enfants, alora en fach èra un talhièr d'art plastic liure per classa, donc cadun, dins la mira d'ensajar d'inventar una clau e de faire la clau de son biais per dire, ben, ensagi d'aprene l'occitan e que vaquí, es la lenga per l'avenidor, qu'es fòrça important. Per de qué sètz venguda manifestar? Soi venguda perque la causa occitana m'interèssa, que soi una persona que li agrada parlar las lengas en general, e vaquí. De qué pensatz de la situacion de l'occitan a l'ora d'ara? Es en dangièr o pas en dangièr, de vòstre vejaire? De mon vejaire, la lenga occitana es coma una autra lenga, perque siague encara presenta, la cal parlar per carrièira e tanben l'ensenhar a l'escòla, puèi que i a pas fòrça gent encara que la parlon, e aquò es vertadièr. Es una causa importanta, pensi, de ratificar la carta. E vaquí, es per aquò que sèm aquí uèi tanben. Fasètz d'occitan a l'escòla? Un pauc, es la debuta. E m'a fach d'occitan dins ma classa e belèu ben dins d'autras classas pendent l'annada. Fasi d'occitan dins ma classa. Donc, ma classa fa lo projècte pedagogic academic occitan, qu'aquò es fach dins l'acadèmia per las conselhièras pedagogicas, que son fòrça plan. Lo tèma es Farfadet que vòl anar a Carnaval, mas a pas de desguisament. E doncas se va dins lo bòsc e los aucèls lo van ajudar per faire son desguisament de petaçon vertadièr. Aí, bòn en toi. Alora, mi sòni Cyril Joanin e siáu de Niça. E aquí, donc, siáu vengut per manifestar per la manifestacion Anam Òc per la lenga occitana. Ai doi tipes d'activitats. Ja, culturalament, siáu clavaire d'una associacion occitanista qu'està a Niça, que si sòna Niça Pantai. Niça Pantai, Centre Cultural Occitan. Donc, es una associacion que fa tot plen de causas per la defensa de la lenga occitana, dins la sua varianta niçard e alpenc, e notadament donant de cors de niçard. L'activitat essenciala de la nòstra associacion es la ràdio. Donc, fa tot plen d'emissions de ràdio e publicam una emission, donc, de la Ràdio Niça Pantai. Ràdio Niça Pantai es una ràdio per internet, una web ràdio, e que difuse 24 oras sus de 24, 7 jorns sus de 7, e exclusivament en occitan, principalament en niçard, mas de còps que li a, pòt èstre en provençau, en gavòt e dins d'autri lengas. Aquí, aquò es lo costat cultural de cen que fau, e i a lo costat politic. Alòrs, politicament, fa d'activisme politic, siáu president elegit de la Republica Federala Occitana, qu'es una republica simbolica, que s'es creada en lo 2007, e a costat d'aquò, avèm fondat a Niça la Republica de Niça, qu'es una republica federada a la Republica Federala Occitana. Donc, fin d'aquí es una republica simbolica, mas en encastre local, fan de causas mai concrèti, coma per exemple la darrièra causa qu'an fach en data es de metre en plaça una moneda locala per favorizar l'escambi local per lo comèrci de proximitat. Vequí un exemple de cen que fau. Siáu vengut aquí per manifestar un còp de mai, malurosament, perque me soveno que i a 10 ans, ieu esperavo un drollet, aviáu pas pogut venir a la manifestacion, mai aqueste còp siam venguts amé lo drollet. Fau manifestar perque fau dire que nòstra lenga es pas reconeissua. Avèm pas lo sòrt que meritam. Es una lenga coma les autres que deu aguer lei mèmes drets que les autres. E siam pas aquí per faire de separatisme o qué que siegue, siam aquí per existir, pas mai. Ben, siáu Robèrt Faure de Galargue e ai escrit quauqui poèmas en provençau, Lo resson de terraire, e qu'es paregut i a quauqui mes. E aime la Provença, aime la lenga, premierament, e es tot aquò que fau faire. E fasèm, nos bastejar per que la lenga siegue aparaa, en toti lis endrechs d'Occitània. Es aquò que vòle faire. Alors, perqué soi aquí? Per ieu es normal. Es un engatjament personal per la lenga, mas tanben per professional, que ieu que vivi coma la còla tota del CIRDÒC, qu'a un salari mercés a la mobilizacion ciutadana, es normal que sèm aquí, solidari, efectivament, de la mobilizacion ciutadana per l'occitan uèi. E vesi que ja es una granda capitada, i a fòrça mond, çò qu'es la pròva bèla que i a un engatjament ciutadan complet dels estatjants d'Occitània tota per la lenga, per l'avenidor de la lenga e de la cultura occitana. E aquò balha un vam tanben, nos balharà un vam per continuar lo trabalh dins l'avenidor. Es, pensi, una revendicacion cap a l'Estat, que l'actualitat es pas pro bona. Las collectivitats, que las eleccions regionalas son a venir aquí al mes de decembre, podèm dire que lo mandat que ven de s'acabar es fructuós de pertot. I a agut de capitada, mas del costat de l'Estat, aquí i a un blocatge general. Tanben, alara que i a una promessa del president de la Republica, una promessa de campanha, qu'i a un engatjament del governament per la Carta Europèa e mai que mai per far de causa una reconeissença oficiala en França de las lengas de França, e vesèm que al Senat tot es blocat e qu'i a encòra d'enemics de la pluralitat culturala e lingüistica dins aquel país e qu'es pas normal. La França deu respectar sos engatjaments internacionals. Es la dignitat de la França qu'es en jòc aquí. Siam venguts en carri, avèm mes 5 oras e mièja per venir, mas siam ben contents d'èstre aquí e de retrovar toi lu amics. Serà quauquarren de festiu, mas tanben quauquarren de revendicatiu, perque volèm la carta dei lengas regionali. A Niça avèm sèt cors de lenga, tres ataliers de dança tradicionala, avèm un atalier de teatre, avèm un site, avèm un partenariat amb lo PNR Prealps d'Azur, siam partenari per li lengas regionali au rectorat, e bon, avèm tot plen d'accions que seria tròp lòng de dire aquí. I a 40 ans que nosati fasèm d'occitanisme dins lei Valadas Occitanas en Itàlia, fasèm de causas evidentament que regardon nòstra situacion, mas sèm totjorn liats a l'Occitània granda. Podèm pas far a mens que nosauti de l'Occitània pichòta, de l'Occitània granda. Donc venèm a chasca manifestacion e aqueste bòt sèm venguts en una seissantena. Sèm partits ièr, avèm dormit aicí, dormarem aquesta sera e deman rentrem dins lei Valadas. Per nosautres es mai long, eh? Mas venèm volentièr totjorn. Nosautres, dins lei Valadas, bon, totjorn la presa de consciéncia de lo monde, que de mai en mai se sent occitan. Après, i a una causa que nosautres sèm dins l'Itàlia. En Itàlia, despuei lo 99, 1999, avèm una lei que reconois totas lei minoranças etnicas que i a en Itàlia. Donc, i sèm nosautres occitans tanben, i a i francoprovençals, i a i slovèns, i grècs, i albanés, de tot. E donc, trabalhèm sus l'aplicacion d'aquela lei. Es pas grand, nos dona pas grand possibilitat de sòus, mas quand même nos dona la possibilitat de realizar de projèctes. E trabalhèm sus aquelei projèctes aquí. Per nosautres, que la lenga es encara viva dins lei Valadas, se parla, i a un baron de monde que la parla, se poiriá dire ren tuchi, mas una bona partida. Nosautres, per ara, fasèm d'activitats que son sus la valorizacion de la lenga. Fasèm de trabalh per lei municipalitats, per lei comunitats de montanha, e de cors, avèm pas la possibilitat de far, avèm pas la possibilitat d'aver d'escòlas occitanas coma son lei Calandretas aicí, perque lei Valadas son pichonas. E podèm pas far una Calandreta en concurréncia a l'escòla de l'Estat, perque fariá morir aquela escòla. Donc, avèm de pichòtas escòlas e s'arriba totun a gardar la lenga dins un estat viu, perque lo monde la parla encara. Ieu passo de jorns entièrs que ma lenga es l'occitan, embé i vesins de maison, de l'ostal, embé lo monde que es al marcat. Bon, la lenga es viva encara da nosautres. Donc, per ara, avèm pas la possibilitat de far d'autre que gardar viva lo mai possible e de mai en mai i a de joves que reprenon a la parlar. Nosautres, una accion importanta qu'avèm fach es d'aver un portal internet onte se tròba un baron de causas. E finalament la Chambra d'Òc a sabut far aquò, a creat un portal onte es verament ric, perque avèm un baron d'informacion, un baron de literatura, avèm de musica, de tot, sus aquel sit aquí, chambradoc.it, e naturalament, bon, per informar encara mai la gent, chasque mes fasèm una news, un jornalet que mandèm a un grand indiriçari que se sona Nòvas d'Occitània. Aquí metèm totas las causas que i son dins aquel moment dins las valadas e mème dins l'Occitània granda. Lo darrièr numèro de Nòvas d'Occitània parlava de la manifestacion de Montpelhièr, naturalament. Que sètz vengut a Montpelhièr per manifestar, per de qué? E ben, per sauvar la lenga d'òc, nòstra lenga, fai 3 ans qu'avèm pas bolegat, per un còp que la manifestacion se presentava, faliá èstre aquí, e toti lo mai nombrós possible. Es per aquò qu'avèm mobilizat lo monde, avèm fach çò que podiam dins lo jornau per dire fau i anar, fau pas anar a un collòqui de parents d'enfants, e venir puslèu aquí, faire veire que avèm encara de causas a dire e a renar davant lo governament. Siam ben d'acòrdi que quand i a un araire de tirar, lo fau tirar toti dins lo meme sens? Ben, es aquò, es totjorn parier, disen, fasèm de camp unitari, alòrs, mès les unitaris, lo problèma, son unitaris d'un costat, unitaris de l'autre, çò que fai que tot aquò se multiplica. Ah ben, nosautres, per lo moment, lo jornau fai 40 ans que publicam toti les mes un mesadier sus les prèsses de quotidian La Provence. E vos dise, es pas quicòm de ren, i n'i a un qu'es acabat, que fau començar l'autre, fau trobar d'articles, ne'n plus finir. Bon, aquò es un trabalh, pièi publicam, fasèm les edicions, es a dire que tots les libres en lenga nòstra que se publican, de libres modèrnes, es nosautres que les publicam, quoi. Aquí. E aquò mai es un trabalh de correccion, e pièi avèm encara mai d'aquò, quand Internet es arribat, avèm dit, sus Internet anem belèu sauvar les causas, es a dire que anem bandir nòstra lenga dins lo monde entièr. Es coma aquò qu'avèm creat Ciel d'Òc e avèm començat a numerizar toti les libres qu'èran escrits en lenga d'òc, dempièi les trobadors en jusqu'ara, e continuam totjorn de longa a publicar e espandir la lenga sus l'internet mondiau. Provença d'ara, bon, es un jornau mesadier qu'es tirat a 4500 exemplaris. Es vendut dins les quiòsques de Bocas de Ròse, dau Var, e pièi, subretot, es espandit per abonament. Diga-me, sas cantar un pauc en occitan? Ouais. Una pichòta cançoneta corteta, diga-me. Sabi pas. Sas cantar? Ouais. La luna sortís de l'escur, la luna passa Montsegur, e per caminolet azur, sesam, sesana, tot lo pòble fau l'audicion, e dins lo trauc qui sarrariá, dormís nenata.